Geng, hai, assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku. Oke, alhamdulillah hari ini kita diberi sedikit peluang untuk berkongsi pengetahuan nih untuk orang. Dimana sekarang nih aku ada sebiji project motor Modenas City 115S. Ini Modenas yang masih version terbaru lah. Oke. Dan dimana masalah motor nih sekarang, bila kita tukar fuse tuh selalu putus. Senang cerita, bila kita on kunci, fuse tuh putus. Oke. Ini owner udah berapa kali tukar fuse, bila on kunci memang fuse tuh putus. Dan motor nih memang tidak boleh hidup. Sebab motor ini mungkin ada short ataupun macam mana. Tapi di sini kita akan tunjuk apa masalah dia, dan kita akan tunjuk sekali lah cara cek apa punca fuse nih selalu putus. Dan cara ini sebenarnya untuk semua jenis motor, bukan untuk motor Modena saja. Untuk Yamaha, Honda semua sama. Oke. Tanpa kita membuang masa, kita akan tunjuk step by step lah. Oke, di sini kita menggunakan yang ini macam biasa, test current. Yang ini kita lekat ke body, mana-mana body lah. Yang penting dan negatif. Dan yang ini kita akan cek fuse. Fuse ini masih oke lagi. Oke, ini hidup. Ini pun hidup. Oke, kalau fuse ini putus, bila kita connect macam ini, dia hidup, satu tak hidup. Oke, dan untuk wire dari bateri ialah yang ini untuk motor Modenas. Oke, putih lain merah, Oke, satu lagi putih lain hitam. Putih lain hitam nih yang akan masuk ke kunci. Jadi di sini kita akan tunjuklah dengan korang bukti dia macam mana fuse ini putus. Oke, ini hitam putih. Kita akan cek dan kita akan coba on kunci. Oke, hidup. Kita cek semula. Kita on. Oke, putus. Ini hidup. Ini putus. Kita tengok wire yang kita sambung, kurang nampak putus, geng. Tuh putus. Oke. Jadi di sini korang ada nampak bila kita on kunci fuse terus putus. Apa sebenarnya masalah? Oke, kalau dapat masalah macam ini sebenarnya banyak yang perlu kena cek sebab ini nampak dari segi masalah dia. Bila kita on kunci fuse terus putus, jadi bermakna ada masalah dia tuh memang ada short lah. Oke, jadi ini untuk yang pemula lah. Oke, untuk yang pemula ataupun masih kurang mengenai wiring, di sini kita akan tunjuk sedikit lah. Oke, kita akan tunjuk sedikit dengan korang macam mana cek masalah macam ni, apa yang kita perlu buat. Sebab kalau dari segi nampak wiring ni oke, tiada masalah dan tiada pun bekas-bekas hangus ataupun terbakar. Jadi di sini kita akan tunjuk dengan korang ataupun kita akan bagi tahu dengan korang untuk kunci ni, bila kita on kunci, wire positif tu dia akan keluar merata-rata lah bagian motor ni. Contoh, bila kita on kunci, wire positif tu dia akan masuk ke lampu brake, masuk ke CDI, masuk ke meter dan masuk ke signal. Macam-macam lah dia masuk bila kita on kunci ni. Wire positif yang dari bateri akan masuk ke bahagian-bahagian yang kita bagi tahu tadi. Jadi langkah pertama yang perlu kita cek supaya kita dapat tahu apa sebenarnya yang bermasalah. Oke, sebagai contoh macam ni. Soket ni kan, soket meter. Soket meter ni dia pasti ada positif. Bila kita on kunci dia akan masuk positif sini. Ini contoh lah, meter short. Kamu cabut nih soket dua nih, ini kan soket meter. Contoh, bila meter tu rosak, bila kamu cabut nih soket dua-dua, bila kamu on kunci, tukar fuse baru, nih fuse baru contoh, dah masuk fuse baru, kamu on kunci. Lepas tu kamu nampak fuse nih, kalau fuse nih tidak putus, bermakna meter yang short. Ini contoh lah, sebagai contoh kalau meter short, bila kamu cabut nih soket dua nih fuse tukar baru, bila on kunci dia tidak putus, bermakna meter yang short. Oke, ataupun adalah mentol dia kah masalah, ataupun dia punya tempat mentol tu terbakar kah macam mana. Itu boleh jadi fuse putus. Oke, contoh kamu dah cabut nih, cabut nih, tukar fuse baru, kamu on kunci dia putus, contoh dia putus, tukar baru lagi fuse putus, sedangkan yang ini dah cabut, bermakna meter oke, tidak ada masalah. Kamu kena cabut yang lain lagi. Ini contoh udah cabut tapi masih juga putus. Yang ini tidak perlu sambung dulu. Korang buka lagi bagian ini. Korang buka bahagian soket yang menghasilkan positif.
current positif 12 volt yang dari baterai. Korang kena cabut. Senang cerita lagi bagus, kamu cabut lah semua. Contoh yang ni, kamu cabut, ni cabut. Wire brake, ni switch brake cabut. Okey, lepas tu untuk starter cabut. Senang cerita, wire yang memerlukan 12 volt, contoh lampu brake dia perlukan 12 volt. Ini pun CDI, sebab ini motor kan motor sistem pengapian DC. Sistem pengapian DC dia memerlukan current 12 volt. Ini CDI, baru CDI ini berfungsi. Senang cerita yang aku bagi tahu ni, bila setiap part yang memerlukan current positif, korang cabutlah dia punya soket untuk mengetahui apa yang masalah ataupun apa yang short. Ini sebagai contoh yang ni CDI. Okey, CDI ni sistem pengapian DC, dia memerlukan current 12 volt. Korang tinggal cabut macam ni. Okey, ni aku dah cabut. Yang lain masih terpasang lagi. Okey, yang lain masih terpasang. Ini aku dah cabut. Okey, ni dah masuk. Okey. Okey, ini hidup. Ini pun hidup. Dua-dua hidup. Jadi ni fuse dah okey. Okey. Hitam putih kita cek. Okey. Sekarang aku try hidupkan kunci ataupun aku bagi on kunci dan soket CDI itu dah lepas nih. Dah lepas dan ni hidup. Okey, aku try on kunci. Contoh bila aku on kunci dia masih putus nih switch, bermakna CDI masih okey, tiada masalah. Mungkin ada part lain lagi yang bermasalah. Jadi kita kena cek lagi yang lain. Kena cabut soket ni lah. Cara macam ni juga yang kita buat. Okey. Macam contoh meter, kita kena cabut soket meter. Signal kita cabut dari relay signal tu, boleh jadi semua begitu. Okey. Jadi yang ni ada masuk 12 volt, jadi kita try cabut dulu. Takut CDI ni short, boleh jadi fuse ni putus. Jadi sekarang kita on kunci dulu. Okey. Kita on kunci, dia tidak putus, geng. Kita cabut ni, fuse tidak putus. Okey, tidak putus. Kalau dia putus ni sudah mati lampu ni. Ini hidup, korang nampak tuh hidup kan. Okey. Okey. Ini mungkin CDI yang bermasalah. Okey. Sekarang ni kita try pasang soket ni. Try pasang ni. Dia ini untuk cari tahu apa sebenarnya masalah. Okey, ni kita on kunci, fuse tidak putus sebab kita lepaskan soket ni. Cuba kita try pasang soket ni. Adakah dia mati atau tidak? Okey, korang nampak cahaya lampu dia tu? Mati, geng. Bermakna CDI rosak. Okey, bermakna CDI rosak. Korang nampak? Ni hidup, ni mati. Okey. Putus, fuse putus. Tuh, korang nampak fuse putus. Dia putus lagi, geng. Jadi sahlah CDI ini problem. Okey, senang je, geng. Macam itulah cara cek dia tuh. Ini kita dah dapat tahu CDI problem dan motor ni pun memang dah tidak boleh hidup sebab motor ni tiada api. Disebabkan ni pun fuse selalu putus. Dan punca utama yang menyebabkan motor ni bermasalah ialah CDI. Okey. Nampak putus putus. Okey. Sekarang kita off kunci. Kita cabut fuse ni. Ni putus. Putus lagi, geng. Kita akan sambung lagi satu. Coba lagi yang baru. Okey. Kita pasang fuse pun dia dah macam mula mengeluarkan api, sebab soket ni terpasang, jadi dia ada api sikit. Okey, ni fuse dah okey. Kita dah sambung lagi. Okey, dah okey. Kunci off, dia masih fuse ni masih okey lah sebab belum on kunci kan. Jadi sekarang ni kita cabut. Ini kita ulang tayang, geng, biar lebih jelas. Oke, ini kita cabut. Oke, hidup. Kita cek yang ini, hidup. Kita cek yang ini. Kita on kunci. Oke, nih. Aku on kunci, dia tidak apa-apa putus. Oke, ini kunci on nih. Nah, tuh, kita tekan on. Hidup. Nih, hidup. Oke, sekarang nih kita coba tukar CDI baru. Untuk motor Modena City 115S dia menggunakan CDI SCE.
Oke, untuk motor mau dinas macam ini selalu rosak dia punya CDI. Aku pun tidak pastilah kenapa motor ini macam ini. Oke, kita menggunakan ACE. Oke, ini kita cucuk dulu. Bila CDI short secara otomatis api tiada. Oke, nih kita pasang. Sekarang kita tes dia punya nih. Oke, hidup. Oke, kita on kunci ya. Oh ini dah on, geng. Nah, kita on lagi. Nah, tidak putus. Oke, tidak putus, geng. Semua oke. Nih soket terpasang. Jadi terbukti CDI problem. Kita try hidupkan dulu motor, sama ada hidup atau tidak. Oke, ini CDI baru. Bismillah. Oh, mantap. Oke, yes, oke, tidak ada masalah. Modenas City 115S. Oke, mantap. Alhamdulillah. CD baru, yes, oke, semua settle. Oke, mantap, geng. Alhamdulillah. Nih kita ada tunjuk cara cek dia macam mana bila dapat masalah fuse selalu putus ataupun boleh jadi motor itu tidak boleh hidup. Kadang-kadang ada juga setengah masalah motor nih, fuse selalu putus tapi motor masih boleh hidup. Oke, motor masih boleh hidup, cuma fuse selalu putus. Bila fuse ini putus, secara otomatis horn dan signal semua tidak akan mendapatkan current positif lah. Dia boleh mendapatkan current tapi tidak kuat. Dan bila motor itu kita paksa hidup, paksa berjalan, boleh jadi motor tuh ataupun dia punya wiring itu boleh terbakar, hangus. Oke, jadi kena hati-hati bila dapat masalah fuse putus nih, kena buat cepat-cepat lah, takut nanti wiring hangus, terbakar. Oke, dan untuk video yang kita tunjuk ini cuma masalah CDI. Jadi untuk cara cek pun kita dah tunjuk. Bila kamu di luar sana dapat masalah macam ini, langkah pertama yang korang kena buat macam yang aku tunjuk tadi, kena cabut soket satu-satu, try sama ada part yang bermasalah ataupun macam mana. Jadi kena cabut. Bila sudah cabut kunci, fuse tidak putus, bermakna itulah part yang rosak. Pasang balik putus. Macam yang kita tunjuk lah, kan? Jadi kamu boleh faham. Sebab ni video yang kita tunjuk sebenarnya ilmu wiring. Jadi kita tunjuk satu persatu biar kamu lebih senang faham lah. Oke, mungkin itu saja untuk perkongsian hari ini. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Thank you.